Wow. Bu çok güzel bir şey. Oy. Uy. Değil mi? Oy, şuna bak. Dinleyin şu sesi. Bize doğru. Hadi ne zaman gideceğiz? Ne? Biz niye buradan oynuyoruz? Biz niye buradan oynuyoruz ki? Çok eğlenceli. Kendi silahlarımızla oynayalım. Güzel fikir bence. Hadi. O zaman görüşürüz. Bize doğru Gelin çocuklar. ne yapıyorsunuz? Biz slime oynayacağız. Tamam. Ah şurada bir Şimdi bakalım. Çıktı. Orada bir tane slime'ımız hazır duruyordu. Şunlar çok güzel. Bunlar... şuraya bak. Davul gibi aynı. biraz sertleşmiş. Şimdi... Wow. Biraz sertleşmişler. Ama bence daha güzel olmuş. Bakın bakın. Peki. Oy, şu slime'a bak. Şurada bir jelibon var. Aha. Gerçek değiller ama. Ay. Bu yemek olmaz. Uy, bunları yerine koyalım ama bu şey yemek olmaz. Dur Zeynep bekle. Şunları karıştıralım. Hadi açalım. Oy. Dur lütfen. Gözünü seversen. İyi bir işler yapacağız. Oo. Katı. Şuna bak. Dur. Hadi. Ay, bunların kokusu iğrenç. Siz koklasınız. Koklayın lan. Bildiğimiz dünyanın en kötü kokusu. Bu kraker mi ki? Oh! Bu kraker sanırım. Bu yanlış olmuş. Şimdi ben şimdi bunu açayım. Zeynep onu açmışken ben de öbürünü açayım. İkisi de aynısı. Şuna bakın. Ben hemen bir tane tepsi getireyim ki onun üstünde oynayalım. Oyuncak tepsi. Tamam. Oyuncak tepsi getirdim. Hop. Oy, şunun güzelliğine bak, kristal gibiler. Bence en güzelleri şu anlık bunlar. Ve pembe. Pembe daha iyi çünkü bunun içinde böyle değişik bir şey var. Evet. Ice. Buna ice diyorlar. O şeyde gördüm. Neydi o oyunda? İlk başta oynadığınız. Ve Türkçesini bilmiyorum ama bu video is sponsored by Slime Simulator. It's a very cool app to play all day. Yani sponsor ediyoruz. Oh. Bu video sponsor Mavi gibi gözüküyor ama bu mor. şeyden. Bu mor, mavi değil Slime. aslında. Evet. Slime Simulator.
Bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Yüklemenizi tercih ederim. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz tabletten, telefonu, Boşimik var. Evet ama Ama o ne? şu çok güzel ama şuna bak. Bunlar esnemiyor. Bu mezuncudan patlamıyorlar. Bakın bakın. Ama şuna bakın bir dur. Şuraya bakın. Benim telefonum azıcık açık gösteriyor. Bakın. renkli. Dur ben kamerayı alayım. Zeynep gözüküyor mu? Mavi gözüküyor evet niyeyse. Benim telefonumun kamerasına. Ay ters koyduk. Döndü. Şu çok güzel. Vallahi bu ne? Bakın. Çok güzel. Wow, altın bildi. Kardeşim. Ben bugün ne anladım ki? Söyleyeyim mi? Benim 3 tane düğmem var telefonumda video çekerken. Bir, videoyu durdur videosu. İki, yani bitir videosu. Öbürü de fotoğraf çekiyormuş. Beyefendiler. Şuna bak ama. Oh. Yeni intromuzu da beğenmişsinizdir. Ya bu video ya bu videoda olabilir ya da öbür video yani. Eğer tabii unutmazsam. Neyi? Onu koymaya başlığına. Tane bizler. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bence bunlarla oynamak yeter. Bunun için o yüzden gidip ellerimizi yıkayacağız. Çok güzel ama. Buna ice slime diyorlar. Çok değişik. Ne koyuyorlarsa böyle garip bir madde oluyor. Ay demek ki böyle buz. Buz. Aynı anda diyoruz resmen ikiciz. Şimdi biz şey yapalım, hayal edelim. Bizim en sevdiğimiz renk mavi. Belki gerçekten. Evet, ben de mavi sevdiğim için izin verdim maviye. Tamam, başlayalım. Senin en sevdiğin renk ne? Mavi. Aynı anda diyoruz. Bildiğiniz ikiziz. En sevdiğim yemek desek lahmacun. Lahmacun. Bir daha. Daha sonradan. Oy, şu görünüşe bakın kardeş. Tamam. Eğer video durarsa benim problemim değil. Telefonumda yer kalmıyor. Yani. Şimdi öbürü hemen geçelim. Öbürüne hemen direkt. Jelibonlar. Hadi. Onu da yerine koy. Hızlıca. Nerede? Tamam. Şimdi de Ellerimizi geri yıkayıp geldik. Şimdi pembe. pembe. Ondan bir tane Sertleşmiş. var. Hayır. Önce aynı. Hatta plastiğe dönüşmüş. Çok değişik bir madde olmuş bu. Versene be. Dur ben şunu bir çıkartayım. Şu Zeynep'in değnek bacıyla. Ne diyorlarsa artık. Oh. Ver şunu. Wow. İçi aynısı. Hı? Hiç böyle çok benziyor. Evet çok güzel. Bubblegum slime diyor. Zaten adı bubblegum. Benim oynadığım Ve sarı. sakız gibi. Benim oynadığım sarı olan Lemon Drops. Gerçekten. Bak Moru. geliyor. Zeynep'inki de Grape. Sonra benim oynadığım şeffaf olan
Jelly Bean. Zeynep'inki de Gummy Bears'tı da şimdi karıştı falan. Ona uğraşmayacağım. Daha hiç tutmuyor boncukları. Ver bana bunu. Birkaç tane slime'ı paylaşacağız. Alo alo. Ve hepsi benim. Ha, ver bakayım bana slime'ı. Hepsi gidiyor. Bu son slime. Şu an. 6 tane sevdiğimiz var dedim. 5 5. 6. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nasıl? Bir tane de part 2 yaparız. Oynarken bunlarla. Ama daha eğlenceli oynarız. Yani başka bir videoda görüşürüz. Biz bize doğru gelin çocuklar yaptık mı? Yaptık. Yaptık. Böyle yaptığımızı hatırlamıyorum ama. Bir daha yapalım mı? Bize doğru. Gelin. Hayır. çocuklar. Bye bye bizler. Yapalım hadi. Dur elinden. Bundan değil. Bundan değil. Bundan değil. Çok güzel. Koy bunun içine. Koy bunun içine. Koy bunun içine. Koy koy. Boncukları koy. Ver. Boncukları koy. Tamam. Şimdi Şimdi gıç ses çıkıyor mu? tamam. Şimdi şu an bizlere bay bay yap. 1 1, 2, 3 bizlere bay bay. Hayır ellerle. 1, 2, 2 3. 3 bizlere bay bay. Zeynep de bay bay yaptı.